marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanaon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuarupan ni Jehovah sito pahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso na pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegay akka ulaw ni sibolisi, say padungo mahami marhite-hite tot dimna badiay, asa unang terpede pami di bagasan dosa, alay asa monak kami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanaon, pay masahat hami tutahanguluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Puji ma debata. Nani ana do puji debata. Nunga se sadu sami. Malum do rohami. Puji ma debata. Nani ana do puji debata. Olopon Tuhani, hati aku dengan di masa nai, saya rahondongani, rotusi paluai. Olopon Tuhani, hati aku dengan masa nai. Tangi ho kamu ma patik ni debata di minggu tasadarion, imasian patik paduahon dohot lapatanna. Songonon ma didok disi patik paduahon, dang jadi ganaumu, jala dang jadi sumanomu manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na dituru di tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tukana-kanan, mangido hangoluan siani, jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan ni homitan, olak ni dosa na atong rap mangido gogo mahita, mangulaw na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata maredehita. Si pangalua, say topot ma
ima dosa tanah godang itu adupani debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huilala hami, riko do asini roham disalut hami halak perdosa. Alani do ubay na hupaserep hami diri nami sadario di jolom. Jala hupar hatobot tami, tung najot-jot do hami manibil sian akadalamu nabadiai songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami, aidang di halomon roham hamamaten yak keperdosa. Alai hamu boni rohana do di halomor roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalason nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangion. Dohot hagogon ito di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonot do hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorok akka dosam. Say mulak mahotuau. Ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Puji tu hatta maredehita. Roma tu Yesus, Roma ribu, begel hatana, jagor burju, narodo Yesus, panguluho, kasanor siya, masailas rohatai musik, mulai siyan dosape, sairo mahita, usurgoi, lauso nang madisi. Roma tu Yesus, pangomoro, maiso ditulak Yesus beho, na asiroha do Yesus say pos maroni. Masailas rohatai musik, mulai siyan dosape, sairo mahita tu surgoi, lauso nang madisi. Turbuk epistel di minggu tasadarion. Ima barita nauli nasinurat nisi Markus bidusada. Mamuka mai sayan ayat 20 sia. Sahat rodi 30 sia. Asa tajahama marsika soring hami mana parjolo. Laos diatna parpudian non rap mahita saluhutna. Ayat 20 sia. Dung ruar sian parguruani manigor di bongoti nasida ma jabuni si Simon dohot si Andreas. Rapon si Jakobus dohot si Johannes. Jadi didapot temai ibana di jamama tanganna paheheon. Dungi ditadikon pane-pane ma ibana jadi dihobasi ma dinasida. Gabe sude nasida nasahutai marpungu di joroni rumai.
Dungi manugot nai borngin situtu dope hehema ibana tu balian laho martangi yang tuna lungun. Jadi dung jumpangsa di dok nasida mamadok ibana sude halak mengalului ho. Rap mahita di ayat 30 Laos lau ma ibana marjamita tu perguruan nasida nadiliat jalia jala dipabali akasi bolis ido sahatna mertua do natumangion hatani di bata jala naung peopsa. Amin. Tapuji tu hatta maredehita. Nas rohaku situtu Mira Jesus nalulu Manjalari hajol mau Alibana aluahu Jol manjari siai hati dako maha porsiao tai songonani hati dako ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuan si Maria na gabe-gabean sato di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpazal lo ibana di hau punar silang na tua tu bada toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di siba ibana pai mamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hato wanyalak Kristen akan na badia dohot di hasan dosa dohot di hatai na madok mula mangul dosogot dag ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Tabegema korsian inahanna diuduti mannon dohot ina Deborah.
Tabege mati tingna masa dohot si pamasaon ni huriata di bagasan saminggon. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayut ihut ma titing nama ragam di Minggu 4 Februari 2024. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu seksa gesima ono puluh ari adorang soha heheon. Topik Minggu debata saliling-lilingna do Jahoba. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 10 Februari 2024. Naparjolo pukul 7.30 WIB ina Hana, ina Deborah, ina Esther, ama Jericho. Pukul 10 ina Kamis, ama Huria, ama Salom, remaja. Pukul 10 pitu WIB NHKBP. Napatoluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB, ibadah Minggu pukul 7.30 WIB tanggal 10 Februari 2024 nanaingro kita memakai bahasa Batak. Napaupaton rapot pembentukan panitia pesta pembangunan. Di hari Senin 5 Februari 2024 nanaingro patupawota do rapot pembentukan panitia pesta pembangunan ni huriata. Sialani itu sudah ruas naung majalo undangan sebagai utusan sektor dohot sude punguan parede na adong di huriata pinangidoma asaro lao madohotisa di patupa di gereja Lantesada mulai pukul 10 siawib. Napalimahon pamuhai pertanyaan sektor di hari Rabu 7 Februari 2024 nanaingro patupaotado pamuhai pertanyaan sektor di bagasan tahunon maringanan di gereja mulai pukul 20 WIB Ria Mahita Madohotisa. Ruas Parguru mulai minggu ta sadarion nunga gabe ruas Parguru ima keluarga Ferdinand Limbong Nadiar Syakib Boru Siahaan dohot 2 ianakon nasida masuk tu sektor Nasaret. Ruas Nago mulai minggu ta sadarion nunga gabe ruas Nago keluarga Basariko Manulang Ibu Marsaulina Borusiahan dohot 5 ianakon nasida masuk sektor Nasaret. Napapituhon dak dana nasorang. Di hari Jumat 2 Februari 2024 di basa-basa hotuhata dosa dadak dana bawa di keluarga P Sinurat Boru Lumban Gaol hipas do dak danaki suang soni nang natorasna. Napawaluhon amplop pembangunan. Di hari Minggu sadarion tapatupado papungu amplop pembangunan tapasahat mai ditiki papungu pelean paduahon. Napasiahon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat huriata tusude ruas nang pasahaton pelean bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2024. Tu akan aso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. 10 torop ni ruas madohoti parmingguon tanggal 28 Januari 2024 770 halak. Sapuluh sada ruas nama ulang tahun kelahiran 26 halak, ulang tahun pernikahan tolu keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 20 sia Januari sahat 4 Februari 2024 hata ni debata napasikopon Lasni Rohamuna tarsurat di Pesalmen 20 ayat 5 saya dilehon matuho si subut ni roham
Jala dipasaut nasa sakapmi. 12 pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon. Walu kaka godangna Rp1.600.000. Pelian bulanan manang tahunan. Torop napasahaton 10 kakak godangna Rp2.500.000. Saplopat keuangan huria. Huria Rp10.424.100. Pembangunan Rp1.042.650.000. Sentralisasi manang pusat Rp7.822.250. Jumlah Rp10.770.000. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi. Aka peliani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padenggaton. Songoni mana masa dohot si pamasahon di tonga-tongani huriata. Saya dipasu-pasu tuata ma peliani bayan sangap di goarna. Amin. Tabigema korsian ina Ester duksi pulian non diuduti dot korsian ama Jeriko.
Tapuji Tuhatta sian nomor 110 pitu ayat sada dohot udutna las disomahita papungu pelian sada A dohot sada B. Jehovah di mata tadu, bertanu matu wata, musuh ikut telundung di pertemuan di mata, yang kumusui masih polisi terbunuh ini mengaku cermai yang dapat mengaku Dami di debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salutna, dihita salutna aman hami do ina nami nang hita tahe na pungu di bagas minggu sedariong ima di minggu seksagesima.
Hatan itu hata nagabi ujahan si pausoro sorota di bagasan jamita di bagasan sadarion imasian surat panurian Jesaya bidu 40 ujahama sian ayat 20 seda ro di ayat 30 seda. Jesaya 40 ayat 20 seda ro di ayat 30 seda sono madu di sini. Tungso mamoto hamu, tungso dibagi hamu mai, tungso pinabuaan tu hamu sian mula-mula, tungso ditimbangi hamuma aka ujahan ni tanoon, marhabangsa ibana di atas ni liat portibion, jala duson si hapor aka pangisinai, ibana pahebang aka langit songon dagangan na halus, di pahire nasida songon abid udung-udung bayan inganan. Ibana pasahaton aka panggonggom gabi suada, aka panguhum di tanoon gabi marlea di bayan. Ipe nasida di suan, ipe nasida di saburhon, ipe marurat pakal nasida di tanoi, asal mangobus ibana dopak nasida nunga malos gabe dihabakkon haba-habai nasida songon rapan-rapan tuntu ise ma patudus sommu ahu pabua suman ahu tusi nabadiyai manaili ma matamuna dopak gijang jala idahamu tung ise ma namanopa akai tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan ibana tahe majoluhut nai di gowar nabi marguru tu hinagodang ni guguna jala ibana do nasun hinagugu dak tagamon lilis nanggos sada buasa bado honomu ali Jakob jala didok ho ali Israel bunido dalakku marado pun Jakoba jaladang maruli uhum au sian debatakku atehe dang di botoho manang dang dung di begeho debata saling leleng nalo Jahoba si topa aka ujung ni tanoon dang ululuja manang madate ibana jaladang haduduan pikiran nai ibana balik mangalion gogo tu naluja jala di pargugui si tutu akan nasumargelok lo jape aka duli-duli jala madate jala tarsuladit aka namar daging natabos alai aka namar haposan tu Jakoba maruli hagugon mardapot-dapot gabe marhabung nilali laho manai marlujungi nasida dang ulu luja mardalani nasida dang ulu madate ima sahatna dihida salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihut di bagasan aka partikianon boido honon so terasa do hida te masuk behita tu bulan napa 2 hon minggu pertama jalara ngabui dibuat hita sada ruji-ruji manang panatapan di tonga-tonga ni nguluta dinalahu udutatta dia kaulaun di tonga-tonga di tahun 2024 alai diamu akan hina holongan totu molo tamam tabereng aka diaka partikian natabolus pasti gudang do dihita na adong sada pemikirian taringot tujulu ate adong madeba na badok anggo di bagasan taunon hiraso pola boy idaun songo dia mah perbedaan songon di akan asalpu adong do marperdapot song adong do musin na berpendapot bahwasanna anggo di taunon boy do honon adong do sada namargoar tahun ketigaan nin dakuboto manang memang alani na di pamasa dua te aka pemilihan aka pemimpin waingon nanti
Tabereng manuaing di aka ari-ari di baga seperti kianon pitor manigor jolma hola mamereng aisi do pemimpin negara teh do aka wakil rakyat di tahun nanti. Idem bede jolma heado di dok tuau anggo di bagasan tahun namang tebado jolma na stres ninna. Alana dak kinata do aka gudang do jolma napatujulu dirina asanian boy nagabi pinajulu ate di tonga-tonga ni negara tahun. Alai dakola ni di jolma non nang pe halak nama milit pe boy do gabi stres ate gabi tong do tabasahi. Jadi dakolan jolma nang patujulu dirina lau jongjong alai boy do nang dihita nama mereng asa piliton tong do gabe tugang ate manang lapatan nastres. Mudah-mudahan dia ida sudia ate dak songoni ate ikota persiap podo di ngulut apa buah ise petaho ate naung denggad doi dilihat tu hatta dipelit debata di tonga-tonga di ngulut tahun ate unang adong nama rutang ate alanii. Ena gudang do jolma mardala madia ka ulaun songon nahudok nakiningan gabita bautang ngate ai doi pola sampai molo tapai tihuk dina sapu gabi jolma do alani hutang neng gadisona do ginjalna ai doi asa mangkara rutang apa luar biasa dia teh molo na songoni. Nah dihamu manami do inanami dang nama katai taring etusi do hita te taring gudang alai songona di bagasan trupu kodo ate sude di bagasan parngulu tei ikon marujah do hita martujuan marpanata pa do hita songo dia mak disakap pambainan ni debata di tonga-tonga ni nguluta na dinggan situ tudu ya te molodak taida do itu dopak debata di bagasa perdalan ni nguluta odo nama do udok nakiningan gabi stres. Tak pula na daw kita teh. Haru dina mangulo-ulo kita seganu pari pe. Molo dak siap kita dina laho mengadopi akadia be namasa di ngulut taon babui do kita lam sumur do kita haringga sotai sumur do apalagi hapor seota tutuhani ade. Alania alami kadang-kadang dang di para di nguluta di dalam mengadupi akan masa di tonga-tonga di ngulut tahun termasuk do di bangsun itu hatta di sonat edak siap nasida di nalaho mamereng tu keberadaan nasida di hati hai ala terbuang nasida ala ni dosa nasida itu tu babil ngabiga heli mamula loni hitate mabiga kajamita tanah itu bangsu Israel lon nanti alisa budulna molo tasigati do sarupa doi keberadaan ini di tonga-tonga ni nguluta ale molo diteki do hita mangasaung pikiran gogo dohot hagiot ni nguluta sendiri namar dalam di tonga-tonga ni nguluta jaladang mamere kita tu dopak debata nang mangatur hon di tonga-tonga ni nguluta odo gabe jujut do hita olu sipata gabe tadok songona di dok hatai nak kiningan hirana suadong pambenan ni debata di hita. Ima nakinian di dok si Jesaya nakiningan boal sama dohonomu ali Jakub jala di dok ho ali Israel buni do dalakku maradopu Jahoba jaladang maruli uhum au sian debataku. Itu bisa terjadi dalam hidup kita ketika pergumulan sangat hebat dalam hidup kita seolah-olah Tuhan itu tidak ada seolah-olah Tuhan itu tidak pernah berbuat untuk hidup kita. Ada ngaluk Tuhan ini, ulu disipata tadok dosongnya teh. Tuh emak namar Tuhan on. Ulu dui, apalagi mga manang ahape na tadupi ngulun nate, manang na persahiton, manang akapadarani ngulu siganu pari, ulu tadok. Apalagi mga saya tapangido tu Tuhan ditang nyakta, maradop pun anak kodo dia, hape soharu sahat lope, pitorido tadok mah tanda kutip mana nengel Tuhan ini nak dangan ditangihon. Hape cucu do dihamu ka nahina kolongan di tonga-tonga ni paru kilo teido di situ diuji hita. Di situ Allah menguji
Coba hidup kita, bagaimana kesetiaan kita kepada Tuhan. Oh masalah kesetiaan Tuhan. Di dok lo di bagasan akahatai nakiningan. Tungso mamo to hamu, tungso di bege hamu mai, tungso pinabuah tuhamu siam mula-mula, tungso ditimbangi hamu ma aka ojahani tanoon, marhabang sa ibana di atas niliak portibion, jala duson si hapor aka pangisinai, ibana pahebang aka langit songon dagangan na halus, dipahiri na sida songon abit udung-udung ban inganan. Alanya hadirok si saya songoni. Gabi holit mah pamerengan roha hapor senjoma na merukili molo holan tu dopak paru kilo naido ibana mamereng. Bago nabina ini debatate di tonga-tonga yang ngolutta. Kasongoni dua kan molo hitam marukil holan tu sima. Saruba do molo mago do hepek takan contoh manang na piuk nan ngedi dia manang na di dia dihitakan ulur sipa hola tusi do pikirat takan ai di dia ubain di dia madabu ya kan ai wasa songoni mola nima sampai sodiat ture belum niba hola na memikiri waru songoni ate waru ulur do songoni ate apa tak usah ditangisi apa namanya istilahnya ya idahan na gabi hawori gabi buburina usah ni sesali na tumago do buburi bayanon gabi lottong ade ai do ikan adong do solusi bui do bubur gabi lottong teh babui do ade molo dipajunggal gabi lottong de taburu ai do kan jadi kita langsung ni songon di bang suyat saya hola ni baru kilon ala ni habuangani gabiaha ma akibat na molhola na mamikiri akan namasa di mulut tabera kamu mai gabe hira na suadong be nabi ni debata hira na suadong be cara ni debata mambe nading ga dihita di mulut tau nah odo na dipaingot hata ni Tuhan ya molo diro di bagasan topik manang odolan ni jamita ima di bagasan minggu sehari-hari yang di bagasan debata saling lelin na do Jahoba lapatan na dak debata holan debata alani partikian ale dos do pambena ni debata sian na jolo sedari yang do tuari sugut Tuhan itu sama kemarin hari ini dan akan datang dan berubah namu bayi saya teteh rohat taudu ya deh bang sodo berubah mulut parsi aja risian khatan ni debata dan adung be naso di bain debata tu bang suya deh tidak ada siapa hatubanon di pelua di dongani di bagasan perhorsihan di pasahat mah tu tano kanaan soadung dia dihana sida di pamorang di padinggan di pauli di pajongjong soal nalu aja bang suya teh ala dung denggan ngolu na ahado terjadi medeu matu gijang ni roha saya dilului ma hasangapon musena asing majiani hitang ngolu jolma sudah baik sudah denggan karijona ala saya dilului muse asana lebih hebat muse karena lo songoni dia akan aposo wabinereng ngabagak dunian ngajikis karijunai ale tadi urang dope kan idoi sahid doi ya teh songoni do bang sui carupa so kamu lu songoni ya teh kan ngasonguna bagak rupai nga mantap rata akabadaki isi urang dope badaki dipahapal lam dipahapal mah ujungnya buah tak tadi dia mah buhina asli kan lu songoni ai do si patah asing inat tau nate di minggu nasal put tadi dari buhina anggo sonari tak tadi dari buhina maksudna tak tadah lakna aido saya salah itu kan saya salah menilai saya dohonna kan masih enggak tahu amang na oh itu alanya pangkas naina berbeda pangkas dia pangkas 2024 mau pangkas 2024 semua dia saya lah tambah pendek musim ninda tak kau kata dia teh
Dia nggak gudang marpakas na pedek jolma wibereng doa kon berjalan ngasarupa wibereng model ni 2024 do ya teh tarsongoni ma. Jujur do di tengah-tengah ni jolma alani paru kilo nai dan udah nakini kan dan ditanda pelang di boto ibana di nalo pasato diri. Maka kamu lihat itu debata idu di dok si Jesaya nakiningan di hata ini tungso mamoto hamu. Tungso di bege hamu mai, tungso pinabuah-buahan tu hamu, sian mula-mula. Idem ba ini molo di ngoluta, molo maruki libasonari, tong lo ikum mula do hita tubuh dia deh, si pata. Bereng umma, puasa teh, najulu songonon. Atik bea dina tadalani ngoluon. Lamuru ringgas ni rohat tahun nate di dalam martua. Boy do tahun 2024 lem moru loja alaniaha ala sa iman migor hita mamereng nak kiningani. Idum bani di bagasan si paingot na parbudio di ayat ini alai akan namarhapusan tu Jahoba. Alai akan namarhapusan tu Jahoba. Maruli hagogoon mak dapot-dapot. Orang yang percaya, orang yang mencari Tuhan dalam bahasa Indonesia, dia tidak pernah merasa kelelahan. Karena apa? Karena dia tahu Tuhan yang dia percayai, Tuhan yang sudah berbuat dalam hidupnya tidak pernah meninggalkan hidupnya. Dia mau saya borak dia do paru kilo muna mang ninang, muna pitor seperti di pepatah. Habis manis serpa dibuang molo nunga songoni pangalahota gabi didok karena nilai setiti mago tuak sabalanga budi nilai setiti kurak porsea hita mago rohatau mati jadi itu didok halak namar hapusan tu Jahoba maruli hagogon mardapot-dapat. Bahkan di song gabe marhabung nileli lau manai. Tata ada leli deh. Mulu bahasa Indonesia, mau di bahasa Alkitab di dok Raja Wali. Ale memang Raja Wali on. Olah Nabi Doto Jolma do Pancasila itu yang burung Raja Wali. Ale yang go di dok leli buru elang nanti. Ale burung elang ni di Indonesia sangat berbeda do di Timur Tengah. Ujah do ya deh. Agak ujingar do leli di Timur Tengah. Bahasa di dok ujingar do jago gogo doi taringot tu leli dari Timur Tengah. Ai menurut penelitian memang alam memang dah ngadong di Timur Tengah akapon pohon ate nabui hasong gopa ni akaleli ate. Ada di atas do ibu kamu do leli teh. Adung do sifat ram tade leli. Nah di botong merpati, jinak-jinak merpati. Ini leli memang ido. Odo leli salah satu hewan on termasuk salah satu molo manakub molo dong manuk itu rohatok do bui malo do. Along keistimewaan ni leli nina. Anggo leli termasuk punya tenaga yang kuat. Artinya bodoh 12 jam bahkan sampai mencapai lebih dia terus terbang di atas. Boleh dia istilah waing online terus dang naluja ibana perjulu tenaga naik. Nah kedua untuk dia menurut penelitian ilmu hewan on termasuk salah satu na cerdas do ibana mamereng tuturu. Ise nganang si buat tononna. Mulai lihat toriboto tong dia dua nong si polga pononna. Ima pitor tarida. Bahkan di dok kecerdasan lali kalau di laut dia tahu agori dekei nanang tugijang labatan lah. Ali lali takut dokan bere dia ambil televisi. Bukan malu jago cuma meri segijang do dia terbui dapat nani dua ni song leli dia teh. Ini.
Baru dapat luar dia. Molo mangalang lali, molo dapat sialang nah digijang lu mangan. Sambil bekerja mangalang gimana digijang. Gue biasanya aku hewan asing jolo turun di tabuni ojo sampai busuk asa dia lang daun langsung digijang. Tinggal mah holi-holi ya deh di bedebu. Pangaloni termasuk pemakan dulu ya deh. Hewan pemakan. Ale olah nodo ba molona holi-holi di bedebu dia deh kan ima sialna songojol mai si bata. Dung mangan ni mana tebu puas tinggal uram-uram na ima tinggal huntar songonima. Omah kecerdasan ni boy do secara harto. Ali na pau patong lali. Boy do ibana mengantisipasi apapun cuaca. Baik itu cuaca panas, dingin, boy do. Jala boy do margati bulung ni lapatan nasai ahak sudah tong na melingkar tu daging nai beradaptasi. Nah bahasa di song-songoni do HP tahe di gobaron hala namar haposan tu jahu ba. Ala halang na porsia di debata dia tidak pernah habis kamus. Biasa mau habis kamus pitor frustasi do madele do. Ngabe saya ulah-ulah namar tangyangon, saya ulah-ulah be namar garijaun, saya ulah-ulah mabise namar latihan kurun. Oh lu cukup mak di tahun nasalpu ngai mana bagak anggo sonari agak santai maju ate. Asing maju hitau bereng agak sautik moruotik sinar ni paredioni ate alani bona tauni mukira iya te gudang kita. Mulya ate namar denakin HP ipola ni edenakin ngai bagak dunia nate. Olah na hurang semangat mungkira tu boto mano ala ni organi nga songona dang galak kate dai mai do songona ubereng bah asing do ate salion datong ate ale unang pola tanile sonari ate kita tunggu dulu dong besok bah tajinya itu nanti tarida tarsongoni ma hamalo na mared apalagi Jericho marbona tau dah datung dang margugu semangat hamu mambonai tahun 2024 kan. Tadi dah lusian ede munai nak kini ngani. Ai, omai. Dang marna loja halak amar haposan tu jauh ba. Songol lali nak kini ngan. Hi tapi songoni do. Jalan molo dang marna loja kita di nalau mangula dia keulatan nadi kan umum marado pun debata nak pehita sifata rongom akap parukilo di ngoluta baik di tonga-tonga di keluarga padaram ninggolu. Do dia ka sude ngoluta termasuk sifata ingop ma anggo Tuhani tok tong do mangalen gugu tu hita jaladak kea mubai bana rodi saling lelengna mangurubi hita mangena ala nilam taparingga sama hita memuji debata maniup Tuhani unong sumur adong lo sifata kamu sincol mah ai biasa do amang olah ni tahun sampai bulan nonomon atar nagali do sudian non inna ngadong di surah-surah rohana di pagale sampai bulan nonom atar bulan nonom manon tersongona semangat mamuse molo halak namar semangat nah namar hapus dulu jauh berak songonya teh ini detik hari ini saya harus semangat ikut semangat dulu teh di nalau boa mengulau lota mangasau de bata songon di dok gobar songon lali nah di dok songon lali lau manai marhabung ni lali lau manai marlujung ni nasida dang ululuja mardalani nasida dang ulu madate alaniaha gogo nasia Tuhani do toktong mangolu di bagasan dirita dang nagogotta songon di si Paulus bahwa aku hidup bukan aku lagi tetapi Kristus yang hidup di dalam aku. Itu sebabnya Paulus tidak pernah bosan-bosannya semakin kendor semakin lemah dia tidak pernah karena dia tahu ketika dia selalu berporos memegang Tuhan dalam hidup dan doanya maka roh itu yang sebenarnya yang memberikan ekstra kekuatan untuk tetap menjalani kehidupannya. Alanino suatu ngadong di hita
pitor na urok na kiningan nate. Manang adong dihita, pitor ibayakon, anggo aku tayo na maon, bulan tanggal 10 paton, dak pola be ijot to. Ikon optimis be ita de. Umpama, manang na didok neng ujian, akayan nakon do na akakuliah, ikon optimis be ita tu Tuhan ya te. Ale sada prinsip di bagasan ngoluta. Naso jadi tadi konokku do, rohaku pikiraku, namar Tuhani, nama parena dengga tu Tuhani. Ala taboto sian na jolut Tuhani dak keamana di kok kita. Alai ulu di sipata Suhardo sipata na tatusi alai tutong gina muse sakap ni debata di tonga-tonga ni ngoruta tu bagasan ari-ari naro. Odo pikiran ni debata di hita de. Sotung sumurut ringgas ni rohatta dinalaho maka porsiai Tuhani. Partol dinagirgir mahamu. Asabui hamu Jepang mah gudang kapasu-pasu di tonga-tonga ni parang uluatai. Amin martang yang maita. Ali Tuhan di bata mulyate ma Tuhan di denggani basam nasomar pasohotan sahat tu partikianon Tuhan. Alani ali Tuhan leo magugu di hami. Toktong maniupo maka porsaiho salili kami mangulu mardalan mangula di leoko di tonga-tonga ni sisik ni portibion. Ali Tuhan asim arham. Say pasu-pasu mahami na pungon. Asa toktong di bagasan pasu-pasu mihami toktong di ngulul nami. Tuhan di bata asim arham. Say homa toktong di nalo pasadahok kami saluhur ruas ni huriam. Dina toktong makubasi ho ali Tuhan. Baik di tonga-tonga ni aka ulaun di huriam. Termasuk ali Tuhan di tonga-tonga ni nang di masyarakat nang di tonga-tonga ni keluarga nang ulaun na asing. Alani ali Tuhan di namardal nama ali Tuhan aka ulaun ni huriam. Leo magugu di hami ali Tuhan. Unang marnaluja hami. Unang madate hami. Ale toktong maliakolo todi porbadiai lau mangulahoni di bagasan pos ni roha. Alani ali Tuhan nang diaka pekubasionan nang patuponi huriam. Ima di na pukauma diaka ulaun pembentukan panitia pesta pembangunan ali Tuhan. Ima di bulan opaton patupaon ale hobar tu hasil rapor huriah pargugui mahami pasada mahami Tuhan di nalau patudusoni. Sesungguhnya nang hamil Tuhan kon nami marhite pamuhai pertanyaan di hari Rabu paringgas mahami ali Tuhan dinalaho mamuhai siam bagas corom ali Tuhan lau mamuji pasangapun guar munabadi di halas rohanami Tuhan nang gabi ruas nagok ima di keluarga basariko manulang inatai marsaulina borusiahan rap dohot diam lima yanakun nasida gabe ruas nagok di huriam bain mana sida li Tuhan keluarga na terpasu-pasu jala pasi dohot lau makubasi di tonga-tonga ni huriam hasongoni di ruas muna gabe ruas parguru say pargugui mana sida Tuhan dinalaho toktong ali Tuhan marsiajar di bagasako lam manada di hatami. Di halas rohanami ali Tuhan nong di basa-basako sadada dana di tonga-tonga ni keluarga pe sinurat buru luban gaul si pas doda dana kit alani lehoma pas ni roha ho manamar mudu-muduhon dak dana ki asa gabi anak nahasia tahu pasangapun ho lumubi nang di tonga-tonga ni akan atoras nang lan na asing dope. Tuhan di bata di alas rohanami diaka nama ulang tahun kelahiran dohot di Parsaripion lam mamasu-masu maho di sudi ulam nasida asa gabi toktong di pasu-pasu holo nasida di seganup aka gulmin ngulu nasida Osindo ali tuan di ruas ni huriam nang pasahaton di bagasalas ni roha aka pilihan ima dia aka pilihan dia koni sosial pilihan bulanan pilihan nang las ni roha hamuliateon luas songoni ali Tuhan
nang aka toripe doho ragam na asing ale Tuhan asing maroham say tabay ma aka pasu-pasu midi marhiti aka ulon na sida siganupari lehon anak na bisuk yanakon na sida na pistar aka na manguli karijo lehon ma parkarijo na denggan aka mersakap di nalau toktong masiwol asaro sirokap nito dina petuduhom male Tuhan sirokap nito dina na burju sahaposeaon nama si haholongan ai ido habal gau ni rohanami songo jolma asa buya li Tuhan lam martabata balas ni rohanami Tuhan lau mamuji do mangitoko Tuhan di bata asi maroham dang sipata dihami Tuhan kudang do aka sipata menghadapi aka parukian di parsahi itu perdagingon Tuhan nomor sahit narenge bos do rohanami Tuhan anggo hodo bual di pasu-pasu lenom muma aka dalan lau pamalu pun aka siat sahit parsahi itu niali Tuhan alai say patugu ma rohana sida marhapo satuho asa unang mangasaon di gogo do pikiran nasida Tuhan di bata Pak Borhat mahamili Tuhan siap bagas cerom lo mengulang-ulang nami ali Tuhan marsugut ukap ma siap padilon ni langit ni aka pasu-pasu godang Tuhan tu yanak kon nami padau set parmarahan lehum ma aka pasu-pasu godang marhiti aka ulaon mau liati ma dihuali Tuhan mangasahon guari Yesus Kristus martangiang hami Tuhan amin. Tapuji matu hata di nama rede hita nomor 707 ayat sadaro mangihud nos disomah hita pasal pilih paduahon dohot amplop nang saat hita dina totong hita dina lau mangguhi pelunasan rumah dinas pedita te di Jati Jajar asa taisi madok denggan di bagasani mari dema hita.
Jongjong mahita salungan. Dasa di pangurupiona Kombartu pada nana tua Demata amat tanah dikijang Idoha Satu sai toto Ipangiri tangana Ya beson nang doro hakino Datangnya kong mapilin na tapasahat di bagai sentikan martang yang mahita. Ali di bata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silon dohon na dinggan do nasa ulibasa na maliutus. Pasatami masih na dohon mito hami pilan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa perhasia kami pilihanon pati bulon harajaun. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhay marohanami marhi titi todim. Asal mutadah hami gunung isel dohon mito hami. Asal mgirgiri hamil dok melihat itu ho. Mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leoni Tondiro di babataku Osado gugumpi Rodi saluhu wartaku Alia manamina di benua kijang, saya pinar bedia magwarmu. Saya rumah rajaun. Saya saud malam meniroham di benua tengaun songon di benua kijang. Leho matu hami sedari on hangulua siap hari. Sesa madusa nami song panesa nami di dosa ni dongan mardusa tu kami. Unak kami tu untuk pangujunan. Balua mahami siam pangagong. Hai ho dona puna haraja dohong tanggung rodi hasa Mulak mahamu di bagasan dame. Jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami daho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodem. Amin. Amin. Yang mana? Oh ya udah.